Lézanmi, nou avè on Delumeau, sé pa Jérémie Delumeau, nou zabim, zò konprann sé té Tour Cycliste, ben non, sé Denis Delumeau, sétadi kè yo chak andidan larèl a yo. Misié Jérémie Delumeau, nou ka voyé on bonjou ba'y an larèl spòtif a siklis. Sé misié Denis Delumeau osi ka fè konba a'y osi pou la Gwadloup andidan larèl a'y. Bonjou, misié Delumeau, kijan ou ka twouvé sitiyasyon-la jòdi-la? Ében, byen bonjou Michael, bonjou pèp Gwadloup é bonjou tout fanmi Delumeau, notaman tan mwen. Ben, sitiyasyon-la, nou mal ankayé, piskè tribinal-la ka sòti dé désizyon, é pou lè moman, nou pa vwè yo ka apliké désizyon a moun-la. Fò chak moun-la sav kè désizyon-lasa, i ègzékitwa. Donk, menm si sé moun-la bizwen fè apèl, fò yo péyé manbri vè, fò yo entégré'y, fò yo ba'y tout salè a'y. É byen antandi, kòm tout sé swanyan-la du CHU et de l'EPSM, yo fè yo dé notifikasyon administrativ rétwoaktiv kè nou vin dékouvè lò d'on référé kè té ni éfèktivman o mwa dè novanm ou désanm, an pa chonjé. Donk, nòmalman, éfèktivman, sa ka fè jirispridans. Mé nou ka byen konprann kè Léta on jan mélé, piskè sèl dépatman fransé, éfèktivman, yo fè lé biten nenpòt A, i pa si le tèren, en. É lè i bizwen ay si le tèren, ni on lélikoptè ka vin chèché'y an ka de siklòn, é ka fè le tour de lil, é ka di, bon, tala trè touché, tala pa trè touché, tala fo nou ké fè. Mé antretan, si le tèren, apré Hugo, sé moulyen ki twouvé moulyen pou pé rèlojé yo pandan lirjans. Ében, sé parèy pou lasanté. Fo pa nou atann toultan de lèkstèryè. Fo nou di nou ke on jou pé ni on gwo katastwòf natirèl é ke ni Lafrans, ni pon péyi pé pé vin édé nou. Ka nou, nou pé fè antrè nou? Ében, nou ja koumansé fè avè Lakou Santé la, épi le covid, sé on èspès de viris ki kréyé lapanik, mé le gouvènman avè diféran ègzékitan a'y, sé yo ki kréyé ladivizyon, yo mèt an tèt a moun ke ni pro-vax, ni anti-vax, alò ke a pa la pwoblèm-la yé. Alò, nou ka vwè éfèktivman Lakou Santé, ou palé nou de sa trè byen, mé donk kèsyon-la, sa sé on kèsyon k'an pa té anvi fòséman pozé'w, pou ne pa rètrasé éfèktivman dé zémosyon difisil ke ou pasé, ke ou mété éfèktivman santé a'w an danjé. An débi d'ané, o mwa de janvyé, ou rèsté pandan 28 jou san manjé, an grèv de la faim, paskè la, o fur é a mezi ou ka èspliké nou dé biten ou ka twouvé ki ègzaspéran, donk nou ka tou konprann, kon ou té ja di nou, a pa té on biten ki vin pasé an tèt a'w, ki di, ki mété mwen ka arété manjé. Sé fas a onlo biten paskè ou trè enfòmé, é dè ou ka okouran de sa, ou désidé fè on grèv de la faim. Donk, kon ou ka di, sé akt a'w ke ou pozé, é kijan ke ou viv sa, ke ou fè, ke ou arété, ke ou di ke ou ka arété paskè santé a'w té an danjé? Ében, tou senpleman, mwen, kòm an enmé péyi an mwen, enmé pèp an mwen, yo souvan ka otoflajélé nou, en. Mé mwen enmé pèp an mwen, enmé péyi an mwen. I pa pli mové ki pon dòt. Tou sa nou ka viv an Gwadloup, lemonn antyé ka viv li adan chak péyi a yo. Sòf ke nou pa ni enfòmasyon-la, ou yo ka aranjé yo ke nou pa ni lé menm enfòmasyon ke yo, yo ni. Sé tou senpleman sa. Mwen, éfèktivman, an té ja pran konsyans a onlo biten. Ou sav, lè ou ka obsèvé péyi-a, mwen ni dé biten ki, avan rantré an grèv de la faim, avan le covid, an ka di, mé sa ahirisan. Kan an ka vwè yo ka konstwi on déchetri adan on mangwòv, ou pa bizwen ay fè l'ENA pou di sa pa nòmal. Kan ou ka vwè si diféran sit, notaman si sit a Petit Paris la, yo woté le vilaj Kalinago ke on artis té fè an tè kuit. Si artis-la fè'y, sé ke a lépòk, la minisipalité ba'y lotorizasyon de fè'y. Sé té on sipè lyé, paskè sa té ka rètrasé lavi dé Kalina, dé Arawak. É enstan-la té fijé, piskè sé té dé potri natirèl ou de la tè kuit, an pa sav. Mé antouka, sé touris-la menm té ka arété, yo té ka fè foto. É ou ka vwè ke yo détwi sa pou mèt on McDonald's. Donk, an ka di, mé devwa mémoryèl an nou. A ki moman moun ké pran konsyans ke nou ni on istwa, i fo pwotéjé'y? Èskè an oblijé ay di, antan ke sitwayen, a mè Bastè, mé ou kay tiré on biten ki ni on valè pou la Gwadloup? Pa kont, nou ka byen vwè ke koté-la Christophe Colomb débaké la, yo poko janmen mèt pon McDo, pon anmèd. Lè ou kay a Kapèstè, tout vèstij-la yo mèt ba Christophe Colomb la, i la é i ka pèpétyé. Donk, rèspèkté nou. Rèspèkté Gwadloupéyen. É mwen, pou dènyé akt-la ke an fè an grèv de la faim, mwen, an pran rèsponsabilité an mwen, é an di ke an pé pa viv sa san fè ayen. Donk, éfèktivman, an té sav ke lè an ké rantré an grèv de la faim, onlo moun ke an konnèt ké suiv mwen, mé dòt moun osi, sa ké entèpélé yo, sa ké pèmèt yo de kouté laktyalité titak pli souvan, pou èt ofè de sa ka fèt an péyi a yo, é de pouki biten nou ka fè on sèten nonb de biten. Paskè sa pa ka yenki vin konsa. Mé pa kont, nou sav on sèl biten, sé ke nou ké fè lalwa fransé rèspèkté nou, é nou ké fè fransé tou sengilyèman rèspèkté nou. Souvan, yo ka fè dé zémisyon, ou pé pran yo, en, ant 2002, 2013 é vwa 2022, où yo ka di, c'est le département où il y a le plus de criminalité, nous sommes des sauvages. É kan ou ka gadé, c'est l'un des départements les plus visités par notamment les Français. Donk, sa vé di sé Fransé-la, yo sadomazochis alò. Yo enmé vin la ni krim alò. Non, nou sé on pèp ki trè janti. Mé pa kont, nou ni on istwa, nou pa mandé de éfasé listwa, mé nou ka mandé moun de rèspèkté nou déja pa rapò a sa nou sibi pa rapò a ansèt an nou. Mé nou ka mandé moun osi de pran konsyans kan yo ka vin akaz an nou, rèspèkté nou pou sa nou yé. é pa fè konsidiré ke zò an téren konki é ke zò ké pran nou pou de la merde. Paske a fòs anmèdé le pèp, on jou le pèp ka révolté'y. É lè le pèp ka révolté'y, zò ké di a se moman-la, a, mé nou rivé a on pwen de non-retour. Non, nou sav, zòt lé zéli, zò sav ka i ni a fè, zò sav pran manda an nou, zò konnèt lapopilasion, zò sav plis de 65 % a lapopilasion pa vaksiné. Nou pa fè pwopagann pou moun pa vaksiné. Ès ou vwè nou fè afich piblisitè kon le gouvènman fè? Nou pa fè ni afich piblisitè, nou pa fè pwopagann. Pa kont, Franseko yo menm a Toulouse fè dé pwopagann. É dapré sa an konprann, yo fè dé pwopagann si pwòp sit a sa yo twouvé si Santé Publique France, é notaman on sèten nonb d'òganis ki ka fè statistik, é yo ka di pratikman tou lé 22 500 enjèksion, ni on pwoblèm, ni moun ki ka désédé. É yo ka montré sé moun-la. Sa domaj ke lé média nasional avè média lokal an nou pa montré sé imaj-lasa. Mé zò sav ke a Lyon, a Toulouse, yo ja fè dé mach blanch avè ka maké non a moun, laj a moun ki désédé pa rapò a dé diféran vaksen ke yo pran. Yo ka montré li. A pa dé fake sa. A pa dé fake. Yo menm ka montré li. Donk, annou arété. Ou pé pa di mwen ke pwofésè Raoult, pwofésè Delfré é Péronne èvè Montagnier, sé té dé illustres chercheurs reconnus, certains prix Nobel, épi sibitman, kòm yo pa kay an larèl a gouvènman-la, yo sé dé charlatan, é yo ka twouvé yo dé kaswòl. Menm biten pou avoka émérit an nou, Mèt Tacita. Yo sav trè byen kalité a Mèt Tacita. Mé falé té tjwé mouvman a novanm-la, donk yo fè tou sa yo té ni a fè. Lè yo ka di ke boug-la pa péyé URSSAF, si nou ka fè le recensement, yo sav konbyen antrèpriz é bon moun, en, pa péyé URSSAF a yo, mé yo ka ba yo dé délè de pèman, yo ka ba yo dé fasilité. Donk, il faut que Gwadloupéyen arété d'èt an on sèl vwa, ouvè zyé a yo é fè pwòp analiz a yo. Yo pa bizwen ni on moun pou tjenn men a yo pou di yo fè dwat, fè gòch. Alò, an ni on dènyé kèsyon, pou rebondi éfèktivman asi ke ou èspliké nou ke yo ka rékipéré dé téren de kilti, ke yo ka mèt notaman dé McDonald's asi, on biten ki ni rien de culturel et purement économique, dans le langage de la lutte, yo ka di éfèktivman ke sé dé biten kapitalis. Donk, mé nou, o nivo a Gwadloupéyen é o nivo a la lit, ki démach ke nou ni o nivo pwodiksyon, o nivo antrepriz, pou nou pé sav jisteman di ke, ben, tèl téren nou ka achté, pou nou pé sav kréyé notaman dé zizin d'agro-transfòmasyon, pa ègzanp, travay avè pwodui an nou isi. Poukwa ou ka pansé ke Gwadloupéyen ni di mal a asanblé yo? Chak fwa nou ka tann dé Gwadloupéyen ki éséyé fè sa dan dé zantrepriz, mé an ka pansé zòt ni tibwen plis solidarité, semblerait-il, an ka santi on gran solidarité antrè zòt. Mé dé Gwadloupéyen ki kréyé dé zantrepriz, nou ka vwè ke sé antrepriz-la ka kasé paske movèz antant. Donk, nou ka kriyé sa, i ni menm on filozofi ki sòti sa, yo kriyé sa la politique du fanshu. Donk, poukwa ou ka di ke Gwadloupéyen ni di mal a kréyé dé zantrepriz? Dèyè do a-w, nou ka vwè on gran antrepriz, nou ka vwè Jerrycan a Damoiseau, ki sé té dé Gwadloupéyen ki ka kréyé wonm a-y osi. Gwadloupéyen té pé ka kréyé wonm a-y. Donk, Damoiseau, éfèktivman, pa ni ayen kont lézòt kilti, mé sé pa dé Gwadloupéyen. Donk, poukwa zòt, antan ke Gwadloupéyen, zòt pa ka di, bon, nou ka fè on dévlopman ékonomik pou nou pé sav a la tèt de antrepriz an nou osi? Ou sav, nou ni onlo Gwadloupéyen ka kréyé antrepriz a yo, en. Pwoblèm-la, sé ke swa yo ka mèt yo an rézo, pafwa yo pa ka adan bon rézo-la. Pafwa yo ka mété yo adan dé rézo déja ègzistan. É sé rézo déja ègzistan la, on peut dire ce qu'on veut, sé lé béké ki mennen ladan sur le pays. Donk, si ou ka maché avè yo, pétèt biten a-w ké maché. Mé si ou pa maché avè yo, fantchou-la ké vin dèyè yo an prèmyé. Paskè ou sav trè byen ke sèten moun, si yo kriyé sèten moun ki rèsponsab, pa ègzanp, a CGM, ou ki rèsponsab a lenpò an Gwadloup, yo sav byen ke sa ké fè mal. Donk, pwoblèm a la konkirans, a pa pou di ke Gwadloupéyen pa réyisi fè biten ansanm. Paskè mwen ka vwè dé Gwadloupéyen ka fè dé biten dans les quatre coins du monde. É an ka salyé notaman Brother Jimmy, ki té ka fè on émisyon ki té trè byen, an pa sav pou ki biten yo arété-y. Mé i ni tan vwayajé dans le monde entier, nou vwè ka Gwadloupéyen té ka pwodui. Mé poukwa biten yo ay pwodui ayè? An pa jen tann pon politik di, bon, ben, an vwè entèl pwodui tèl biten o Japon, tèl biten, sé on Gwadloupéyen. Annou ay ba-y on fòs déja an péyi-la i pwodui la. Mé annou pwopozé'y kèlkechoz pou ke i pa oblijé rantré toutswit, mé ke i kréyé on franchiz ka sanm sa i kréyé anba la, é ke sé on franchiz gwadloupéyèn, mé ke li, omwen, i kréyé on biten si téritwa gwadloupéyen la. Sé on kèsyon dè konkirans. Konkirans-la, adan le monde de l'entreprise, trè fawouch. Trè, trè fawouch. Donk, ki ou an Frans, ki ou an Gwadloup, ki ou nenpòt koté ayè, ou ka byen vwè, en. Pou moun ki té ka gadé séri, lè ou té ka gadé Dallas, ou ka vwè jan Amériken té ka fann tchou a Amériken antrè yo menm. Paske sé sa la loi de l'entreprise. Kan ou vé èt top sur le marché, ou ka itilizé savwa a'w é enjényèri a'w, sèt, mé an menm tan, ou ni moun ka èspyoné'w pou éséyé déklasé'w. Donk, sa ka ègzisté tout koté, sa pa ka ègzisté enki an Gwadloup. Fo pa nou konprann ke sé Gwadloup ki mové. Dans le monde entier, sé konsa sa ka ègzisté. Alò, kòm nou, nou isidan, é ni onlo ki pa déplasé, sa trè rédiktè lè yo ka di an Gwadloupéyen, Gwadloupéyen ka fann tchou a moun. Mé an ka envité sé moun-la ka di sa, ay viv 1 an Ozétazini, ay viv 1 an an Bosni, ay viv 1 an an Itali, é ou ké vwè ke Italyen ka fann tchou a Italyen dépi yo konkiran. Sé konsa sa ka fèt. Mentnan, ni dé konkirans lwayal é ni dé konkirans délwayal. Si nou, nou vé konstwi, la, sa nou pé fè, sé éfèktivman, déja, il faudrait que nou ni mwens panten adan sé politik-la. Sa ka koumansé pa la. A pa paskè on chèf d'antrépriz finansé kanpay a'w pou sé on béni wiwi a chèf d'antrépriz-lasa. Ou sé on politisyen, ou réyisi konvenk moun. Donk, si ou réyisi konvenk moun, travay pwogram a'w é fè konprann moun-la ki finansé kanpay a'w la, ni dé biten ou ka fè ki bon, mé ni dòt ki ka fè ki pa bon. Argimanté, démontré. Mé sirtou, rété dans le respect. Paskè fo pa ou vin di dèmen, kòm ou pa twouvé éfèktivman ka moun-la dwèt fè, ében, ke sibitman ou ka di moun-la, bon, ou sé on inyar. Kan an ka tann misyé Romana, pa ègzanp, palé dè Gwadloupéyen, mwen, sa ka déranjé mwen. Mé mwen, an ka di ke i ka palé konsa paskè i à court d'arguments. Lè ou sav chimen-la ou bizwen pran la, ou sèten sé le bon, argimanté avè prèv, démontré tout plan a'w, é à ce moment-là, pétèt Gwadloupéyen ké suiv ou. Mé lè ou ka vin déja adan on kanpay, ou ja ka établi on lis a tou sa konkiran a'w fè, tou sa advèsè a'w fè dè mal, ou pa dans la construction, ou dans la destitution du pouvoir a tala ki an plas la pou pran plas a'y. A pa sa ki la construction pou on péyi. Dakò? Komansé pa vou di, bon, tala i fè on biten ki byen, mé i fè on biten ki mal, an kay amélyoré sa i fè dè mal. É an kay travay avè'y si sa i fè dè byen. Ba'y lanmen, sé konsa nou ké rivé. Mé tan ke nou dans la défiance, sé ke paskè vou sé Lirel, mwen sé Chalus, sa pé ké jen maché. Fo moun mèt yo men dan la men é aksèpté lé konpwomi, é dans le respect, yenki avè argiman, pa avè dé dézargiman. É lè on moun ka palé ba'w, pa di sé fo, sé pa fo, démontré, démontré avè prèv tanjib. É la nou ké rivé a on biten. Sé sa mwen an ta swété pou Lagwadloup. Pétèt an ké mò, an pé vwè sa, mé mwen, kan an ka palé ba timoun an mwen, sé konsa an ka palé ba yo. Sé vré, nou ka tou konprann sa ou ka di, sé pou sa ka manké tibwen inité an Gwadloup. Sé la ki ni lajan-la ka pè, en, kon ou palé nou, éfèktivman, dè envèstisman ke misyé Lilian Thuam té ka fè pou té dévlopé Gwadloup, paskè i té ka touché dé milyon d'éwo. Nou ka raplé ke misyé Lilian Thuam té chanpyon di monn dè foutbòl an 98, yo té gannyé la Coupe du Monde. I té ni énòmeman dè lajan, épi i fè dé moun konfyans, é ke sé moun-la ba'y dé sirfaktirasyon, o nivo dé enfòmasyon ke nou ni, é dé sirfaktirasyon ki fè ke li wètiré kò a'y andidan a sa, paskè i twouvé yo kouyonné'y andidan a sa, ki fè ke nou ki médya, nou ni di mal paskè nou ka vwè ke sila ki té avan nou la, kouyonné sila ki té ni lajan-la, pou yo té pé sa fè biznès a yo. É pou nou, sa kanmenm difisil dè pasé dèyè, paskè yo ka di, wi, mé èskè misyé pa ka éséyé fè kon tala ki pasé avan la, ou vwè, sa on jan difisil ban nou. É sé pou sa ke, kon yo ka di an kréyòl, chat chodé an glo cho, pè glo frèt. Sétadi ke menm si glo nou pa cho, yo ka pè nou paskè moun ja kouyonné yo. Donk, fòs a misyé Thuram osi, ki on gran spòtif dè wo nivo osi, é ki pé aprézan envèsti avè Gwadloupéyen, paskè dòt Gwadloupéyen avan nou kouyonné. Èskè ou té ké ni on mésaj a voyé pou Lakou Santé ki ka fèt dèmen, ki an ka pansé antann di pétèt ki ké fèt isidan? Alò, nou pa sav, en, an pa jwenn tout ékip a Lakou Santé, mé éfèktivman, nou ni on rityèl lè vandrèdi, nou ka fè Lakou Santé dè 9 è a 21 è. É pafwa, an kloti dè Lakou Santé, pafwa ni dé zartis gwadloupéyen ki ka envèsti yo, ki ka vin, ki ka ban nou fòs-la. Nou ja vwè Jean-Michel Rotin, nou ja vwè Dominique Coco, nou ja vwè pratikman Akiyo osi, nou ja vwè Fanm Kika, anfen, pétèt an ka oubliyé, mé nou ja vwè onlo. É mwen, an ka di pèp-la, Lakou Santé sé on... A ben, de toute façon, sa, Gaby Clavier sé on pèsonaj ki, ki nou vlé, ki nou vlé pa. Mé nonm-la pa adan larèl-lasa. Nonm-la la ka prévwa solidarité pour les suspendus. Mé li menm, i pa adan larèl-lasa. Sé pou sa kan an ka tann onlo moun ka di, wè, apré le LKP, sé moun-la, yo... Non, sé boug-la, yo an réinyon, yo ka négosyé avè on sèten nonb dè moun. Mwen, an pa té la a tout biten, donk an pé pa afirmé tout biten. Mé kan ou ka vwè tou sa Domota é Gaby Clavier ka fè, mwen rèspè, paskè Michael, mwen, an pé pé fè lè ka a sa yo ka fè. Paskè sé boug-la, lè yo fin èvè nou, fò yo ay l'UGTG, lè yo ay l'UGTG, apré fò yo ay an négosyasyon. Donk, vi dè fanmi a yo, i an dan dè si, en. É yo ni dé fanmi ki solid alantou a yo, en.